Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel bai. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh, Myanmar. Ni kau thang thang baihkhouhmo khe Tripura hatheh ni joto kongthai bara ni hoda ni tuithenai jati nai leader tuiphang rao Tripurasa hoda team khe ye tini yo interlocutor ni memorandum rilai ou, A.K. Misra bai malai ye thanng ye lekha rilaimo tong ou. Aboro wo chini Bru pho thanng ye mai sing ou, akhe tre tre bangma tong ou. Bo Tripurasa hoda wo khe kongthai bara, tini yo Tripurasa thangsa hingnai rao, joto suh jati ni tuiphang rao brang thanng ye aro wo mai yag singphi ou, bo memorandum rimo wo, taoh sari ni khupo kasa ye phaimo, bo interlocutor ni baoh panda wo chini ha bagra Pradyot Bikram Kishore Manikya pho interlocutor hing ye skang phuh samo, akhe tini yo khe abo A.K. Misra bai rilai ha. Rajaha ni Khupo channel bai nang tre krung ye tong di, tre video kta mai sohnai ni baoh panda wo, akhe nang bo video bai ang bai krungmaimo ong khe, boro number ri ye tong ou, abo number bai khe nang krungmai ou, jater jat kaham hamya wo pho nang video kari mai.